Sawa-sawa. Ito dalan da dia, nadaral so dalig. Tagtagay kanunong, gamit ang pagkita yun, basketball ka. Tagtagay ka, ang balat niya. Tagtagay sa nila mo ako. Kasi nakalon. Tagtagay. Tagtagay, ya. Basketball ka. Inalagan mo. Tagtagay. Gamit ang mga basketball. Tagtagay mo. Di ta na may kulan ng kling-kling mata, di ba? Say kulan na inang. Kung niya pa siya na dante. Natan. Bali. Diad bulag ng kling-kling ko, no? Si Leo lamang ato naanap may kinan inang. Sikatayo kaya. Diya may kulan ng inang di tanay. Ha? Doon yung kling-kling. Sa likod, sabi naman. Ha? Di ay, so antak may kulan ng kling-kling. Diad bunag si inang ko no balet. No naanap ta. Ay, ay, ni, ay. Aga ni. Abay, si inang labat, problema. Basta diad ay dalan ed bulag eh. Basta turukan mo lay kindian ah. Ah? Oo. Ontan, diar di malandan amay kiyo. Alante. Si ina? Di man siguro diad biek si inang. Ay, wala ni man. Adyo na anak mo sila nilang. Diya ay tayo ay. Bunag. Diya da intakin na bunag. Diya bunag. Diya bunag da dyan talaga. Di teleken ya amin ah. Binancia. Binancia. Villanueva, Binancia. Ha? Andi, ditan kinladtan, dumaladtan. Oo, iba na. Dumay kinladtan. Basta diad beneg kanda. Mayroong lapida, ah. Sabi ko, wala ko yari ng lapida niya. Ha? Mayroon siyang lapida. On, wala met naontan na. Oo, kasi kami ang anak. Ano? Ay, saan ani met dia, awa? Saan ani met dia? Ara ugugaw dia, ano? Halo-halo niya, ako lang malay. On, wala manaya, oh. Walay Villanueva met dia, ini, Pasita balet. Ako law. Agmet nayarin tumbuken yo no iponponda. Say mangikin labat, say mangolop labat kien. Baka lagsanan ti la. Nahanap namin yung kay Inang. Diman tayo mo tayo, ah. Ta ditan ira. Manaanap man si Leo. Dakel ni sirin diad beneg-beneg, ah. Ah? Marami pa. Sa taas lang ata yun ang Ah? Sa mga taas na yun. Ayun pala, Nanong, para hindi ka makusawan. Ito maganda, oh. Selselan mo may ibet to, pian ompeket. Ito, ada nanengneng ta ak yun. Anggapoy kinto. Siguro, kin, agyo kinenginan. Da kinenginan nen kin. Kung kakikindan masyado, kulang na dan deket, ama. Agda pininturan siguro nen kin. O na, kin met la. Lakad tan, lilinisan, yay. Marutak yay kin. Wala da la. Lanti, alagsanan tayo. Inmamot siguro. Onyan banda, tandaan ko, kuankod sikayo et. Di labat anengneng. Tandaan nyo, ah. Natan tamla. No kin, pasiar ka, pasiar mo met ira, ah. Latakin. Gali la ta narasan ak la. Aderal mo so, pakasi intulod da, ah. Dakel so totoo. Wala nan liloy-lay.